Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Petir kayak petir. Buset dah, kagak mau disambar petir aki-aki. Nah ini udah pasti disambar petir ini. Petir kayak petir. Buset dah, bener-bener dah aki-aki. Bikin naik daun aja nih aki-aki. Kagak mau mampus sambar petir aki-aki. Awas aja loh kalau mati, gua kagak sholatin loh. Yah, dah. Udah habis lagi aja nih modal gua. Malah motor udah gua gade, sertifikat rumah udah gua gade juga. Apaan lagi nih yang gua gade? Masa iya jadi gembel ini gua gara-gara aki-aki Zeus. Lah, woi, lu lagi ngapain, Ning? Rupa-rupanya sangat menjadi gembira. Gua lagi main slot ini, Wer. Slot yang dipanggil kagak denger ya? Buset dah, itu mah bolot, Wer. Ini slot, Wer. Permainan yang sangat menguntungkan. Bayangin aja, Wer. Kemarin tetangga gua depo 200.000, jadi 10 juta, Wer. Lah, yang bener lu, Ing. Ya ilah, kapan sih gua goro sama lu? Ajak gua lah, Ing. Gua juga kan pengen kaya. Lu punya duit nggak tuh buat modal? Kagak ada, Ing. Tapi motor lu ada kan di rumah ono? Ada, Ing, tapi motor warisan bapak gua ono. Ya udah, Wer, kita gade aja dulu 5 juta buat modal. Nah, ntar kan menang 50 juta. Kita tebus dah motor lu. Terus sisanya buat beli motor baru, Wer. Pastinya lu bangga, Wer, punya anak kayak lu. Wah, iya juga ya, Ing. Ya udah, yuk kita gade. Mas, nggak ada BPKB motor, Mas. Oh, tunggu sebentar ya, Pak. Ini Pak uangnya. Makasih, Mas. Waktunya kita depo, Wer. 50 juta menanti. Kemoning. Petir ki, petir ki. Buset dah, aki-aki gila deh ini aki-aki. Ya, Wer, udah habis lagi modal lah. Terus gimana, Ing? Kata lu pasti menang 50 juta. Tenang, Wer, ini baru awal. Masih ada akhir, Wer. Lu ada modal lagi nggak itu? Kagak ada, Ing. Ada sertifikat rumah doang ngono. Ya udah, Wer, kita gade aja 10 juta, Wer. Ya, ntar gue domelinnya gua lagi, Ing. Tenang aja, Wer, lu mah. Kalau modal 10 juta, udah pasti menang 100 juta, Wer. Nah, ntar lu beliin lu rumah baru, Wer. Pastinya lu bangga punya anak kayak lu, Wer. Wah, iya juga, Ing. Ayo kita gade, Ing. Emon. Waktunya depo, 100 juta menanti kita. Kemoning. Petir ki, petir. Buset dah, petir ki, petir. Yah, dah aki-aki. Jadi udah nih gue sunatin lagi. Gue sumpahin kesambar petir beneran apa lu aki-aki? Yah, Wer, modal abis lagi nih. Terus gimana, Ing? Kata lu ini menang 100 juta. Semua udah kita gade. Udah nggak ada lagi yang bisa digade, Ing. Lu tenang aja, Wer. Gue punya ide yang sangat cemerlang, Wer. Ayo udah lu ikut gah. Wer, lu dipanggil lo nama tukang pegadaian. Lah, emang ada apaan, Ing? Mau dikasih modal kali, Wer, buat depo. Yang bener lu, Ing. Ya udah gue samperin dulu ya. Ada apa ya, Pak? Ah, mana macam pula kau. Sudah kau jangan banyak bicara. Sudah kau ngepel-ngepel saya situ bersih-bersih sampah. Lah, maksudnya gimana, Pak? Emang kau tak tahu kau? Tahu apaan, Pak? Tadi kan teman kau sudah menggadaikan kau kemari. Buset dah, Toing, bener-bener dah. Lah, temen apa digadih juga ini ya? Emang gara-gara aki-aki geledek gini. Waktunya depo, kemenangan sudah di depan mata.